Pulang tarawih. Bulan puaso ko kan bulan ampunan. Iyo. Bulan rahmat. Iyo. Ndak, Ustaz? Doso lah banyak juo, ngapuih dek Tuhan. Iyolah. Salah. Iyo, salah. Yo. Iyo. Tujuh kaset di bawah. Baa banyak aja. Berarti banyak doso. Jadi, kalau ado lecet, kaset nan bawah tujuh tu. Bara doso awak banyak tu. Kacau doh. Iyo, pasti tu macam. Awal bagi lu duo. Iyo. Awak dah banyak doso awak tu, tak mungkin diampunan je. Lamo diampun je tu. Tobat lu, tobat. Tapi bulan puaso ko bulan ampunan. Nanti dalam akhirat nyo tanyo tu kaset tujuh dah. Tanyo lah. Maso mambuka kaset tujuh bulan puaso. Iyo, lah diampun dulu tu. Wah, diampun kalau nak tobat awak. Baru takana den. Awak tobat lah. Tobat, yo, tobat. Spirit, spirit. Baru takana spirit. Ayat mangatokan, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum." Ya, jalan ai urang yang awak beriman. Ah, tanya Ustaz tadi itu ayat. Puaso cukuik 30. Ndak lamo doh, tujuah kaset ndak lamo doh, tujuah kaset deh. Iyo. Apa tu, Ustaz? Itu bulan puaso. Payah yo manarang tujuah kaset tu, mana? Dia Ustaz terang. Astagfirullah. Bisa nak tarawih? Ya, ya, terang, Ustaz, terang, Ustaz. Nah, masalah bulan puaso ko bulan ampunan, Pak. Yo. Karena awak di bulan puaso ko dididik untuk menjadi manusia yang memang soleh. Iya, iya. Urang batua. Awak manahan puaso lah, tahan lapar, tahan haus. Itu gunonyo untuk mangabek nafsu awak. Nan ka bagunjiang-gunjiang, tahan. Tahan. Nan ka sakik-sakik ati ka urang, tahan. Tahan. Nan ka capek-capek berang, tahan. Iya. Tahan. Kecil, kecil itu. Yang ka, yang ka. Ya, kok ado kaset tahan dulu. Sampai tu dapat. Kok ado kaset-kaset tahan. Ah, kaset apo tu? Ah. Ako maaf sajo, ako pamanik. Awak lah gaek, awak pamanik. Iya. Jadi, segala yang dilarang Allah tu, dengan awak belenggu diri awak dengan raso lapar haus tu, kan awak manahan sadoalahnyo. Awak gerakkan ka arah yang lebih dicintai Allah. Iya. Solat, awak mangaji. Nah, itu gunonyo biar lebih tanang. Nah, di maso pendidikan awak 30 hari ko, insya Allah, yang lah balalu-lalu tu, iya, diampuni doso dek Allah. Siapa yang berpuasa dengan penuh perhitungan, dengan iman dan penuh perhitungan, arti perhitungan ko, dengan hati-hati nyo petong, ma nan ka marusak, ma nan ka mambatalkan, ah, nyo hindarinyo, insya Allah diampuni dosa-dosa yang telah berlalu. Iya. Ah, biarlah bahasa banyak anak dosa berlalu, biarlah, Pak. Dia. Manga tujuah kaset. Jadi, 100 kaset diampuni Allah, tapi, oh, nyo ampunan ya. Tapi tobat, sabananyo tobat. Tobat. Ah, tobat, intinyo tobat. Yo, Tuhan ko ndak buliah doh ketek-ketek dalam diri awak, Pak. Ya, ya. Oh, Tuhan tu nyo etong-etong ndak? Ndak, ya. Nah, Allah tu, kasih sayang Allah tu lebih gadang daripado amarahnya. Maha Pengasih, Ustaz. Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kapado umat, eh. Sabalun nyo berang, nyo lebih sayang, nyo lebih dulu sayang. Iya. Baru nyo berang. Ah, itu. Jadi, awak pun umpamonyo, Pak Ustaz, pakaiannyo lah tobat. Nah, lo tobat, ma so tobat, eh? Ah, tu lagi kaset ciek. Cubo caliak. Ah, berarti alun tobat lah tu, nah. Tobat baliak. Ah, oh, tobat baliak. Tobat baliak. Jadi, ketika bertobat, kan ndak ado jaminan awak ndak akan melakukan dosa. Karena doso ataupun salah itu memang sifat manusia. Tapi sebaik-baik kesalahan, sebaik-baik dosa itu adalah yang bertaubat. Nah, kan ado jaminan sampai mati karena salah-salah setelah taubat. Iya, iya. Nah, Allah mencintai orang-orang yang salah taubat, salah taubat, salah taubat. Yang penting tu harus bertaubat. Taubat. Yang ndak buliah tu salah, salah, tapi ndak pernah taubat, ndak pernah sadar-sadar. Iya, iya, iya. Nah, mako Allah pernah pakaian tobat. Salah tobat lah pernah. Maminta ampun, ya? Ndak maminta ampun doh, salat tobat lah pernah. Ado lah salat tobat, ya. Nyepi awak dari panjaro, iyo doh. Iya, awak bodoh, nah, Mat. Ndak, jadi giko. So, tobat tu sabana syarat itu harus wak sadar dan mengakui itu salah. Mangecek, Pak, logika, ya. Iya. Ado urang mangajakan sabuah kasalahan, tapi kalau nyo ndak tahu itu salah, lai ka mungkin minta maaf, ya, atau ka batobat, ya? Urang maliang, pi ndak tahu karajo maliang ko salah, lai ka maraso salah, eh? Indak. Lai ka jaran, eh? Indak. Jadi, kalau untuak jaran urang tu, batobaik tu harus sadar nyo ko salah. Setelah nyo sadar ko salah, nyo menyesali. Nyo sasan parangai ko, yo salah den Tuhan. Kesalahan tadi. Kesalahan. Ah, katigo, inyo memperbaiki diri dan berjanji ndak akan mengulangi lagi. Ah, itu tobaik. Lah tibo tekad mode tu, baru kok salat sunah taubat, salat sunah taubat, kok mandi taubat dulu, mandi taubat buliah juo. Ah, salat sunah taubat. Dan yang paling penting tu itu, setelah mandi taubat, mandi taubat. Oh, mandi taubat. Mandi taubat, yo, mandi wajib, itu samo caro dengan mandi wajib tu, baniek. untuk bertobat. Kiro sunat-sunat tobat. Salah satu sunat-sunat tobat tu, yang tigo ko tadi yang harus dilakukan untuk tobat tu. Menyesali, menyadari, menyesali, berjanji tidak mengulangi. Ah, tu nan tobat. Ah, lah dah. Ndak ka diulang-ulang lah tu. Tapi, makonyo kalau hal yang harus dilakukan pertamo kali ketiko salah doso tu, sadari. Sadari, sesali, perbaiki. Berjanji dan perbaiki. Ah, tu nyo tobaik baru sampurno. Lah, Pak, yo, lah malam hari. Oke, oke, Ustaz. Ah, tadarus lo lai. Nyo ko ni, ko kan mangaji, ko mangaji nan apo ko? Ah, mangaji nan patuik, nan ka kitab yo, harus yo. Baco jo kitab Al-Quran tu. Terima kasih banyak, Ustaz. Nah, yo, Pak, yo. Ah, bisuak singgah lah siko kali, yo. Insyaallah. Samo-samo tu rezeki, yo, Pak. Kurang, ko kurang, ko kurang. Samo-samo tu rezeki. Terima kasih banyak, Ustaz. Samo-samo ado umua panjang, insyaallah. Terima kasih banyak, Ustaz. Kami bodoh-bodoh. Samo-samo, samo-samo, Pak. Yo, samo Pak Faisal, Pak. Ah, lah, murah lai. Bisuak kamari, yo, Lik. Ah, lah. Samo tadarus soal, Pak. Jadi, jadi. Ah, tuntuang khatam di bulan Ramadan ko ndak, eh? Amin. Ya, amin. Ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz.